kani. Shɛli nyɛ bia maa ni labi ma zilim shɛŋa. Man vihigu puuni lala niri maa o bela ti kɔbili ni o bela dundɔŋ ŋɔ ni. Ii! Yaa ku tooi mooi. Yaa ŋmari ʒiri pam. O lan suhu n-je lala. Dabiɛm beni, dabiɛm, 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 dabiɛm kani. Amaa ti yoori. Amaa tumi ba ninvuɣ kara. O ku tooi be tinim ban ʒiya ŋɔ kom ni n-ti o bia. Amaa nyin ŋun ʒiya ŋɔ, n yɛn cham ka a baŋ naan bo paɣ so n-ti a biɛli maa ka o kana ti dihiri n yikpɛrilan maa vi shɛli o ni dihir o maa. Mali! Man ni gbuba gbubiri shɛli a nimbila di bi tiɣili ka a yi ni a chaŋmi ti zaŋ ŋun mali yaa bee ŋun gari ma yaa ni o kana ti gula. N yɛn bɔhimi ya, yaɣiri a lee nyɛ maliya ti luɣ. M ma Wariatu so yɛn nyu. Kai! Ka doo yi di ka biɛri bɔhigu, m ma Wariatu, ni kuna nti gbubi a bia maa ti a Naawuni zuɣu.